Kole ke u hūfanga ʻi he ngaahi tala fakatapu kakato ko ia ʻoku ʻosi hono aofaki. Kae kei hokohoko atu ai pē ʻetau kau fakataha ʻi he polokalama fakamafola lelei hangatonu ko ia ʻo e hoʻatā ni, pea mei he Funga Mana Moʻui, ʻi he ouau ʻilo hoʻatā. Pea ko e ouau ʻilo hoʻatā eni. Pea ʻoku ou ʻi ai fiefia ke talitali lelei kimoutolu ki he polokalama ʻo e hoʻatā ni. Ka ʻoku ʻi ai e fie fakamālōʻia ʻa e ngaahi kautaha. Fie fakamālōʻia pē ngaahi kautaha. Fie fakamālōʻia pē ngaahi kautaha ko eni. ʻA e kau sponsors, ʻa ia ʻoku malava ke fakamafola atu ʻi he Letiō Tonga, pea ki he Televisone Tonga mo e Tonga Broadcasting Live Streaming. ʻI he peesi Facebook, ʻa e polokalama fakamanatu e taʻu 142 ʻa e Kolisi Tonga. Pea mo e polokalama fakaava e poloseki langa fakalakalaka ʻa e Kolisi Tonga. Tuʻunga ʻi he angalelei mo e tokoni ʻa e ngaahi kautaha ni. Pea ʻoku ou fakamālō atu ki he ʻAlakihifo Motors, pea foki Kingdom Design and Safety and Wear, pea ki he PTA ʻa e Kolisi Tonga. Ko e lolotonga ko ia ʻetau kei talitali, ʻoatu ai pē ʻa e hiva ko eni ʻetau kau fakataha mo ia heʻetau polokalama ʻo e hoʻatā ni. Kole atu pē ki he ngaahi vahefonua. Ko e tēpile ko eni muʻa ʻoku hanga ki he tēpile ʻa e Fakalangilangi. ʻO mou ngaahi tokoni haʻu kātoa pē ki ai. Pea fakakakato homou ngaahi tauʻolunga. Fakamālō kia Moʻunga ke Loto, pea ki he matāpule lahi. Ko e fānau ako e Kolisi ko Tupou, nau lava mai. Ko ʻetau fakameʻite, kamata ia ʻi Vavaʻu. Hoko mai Haʻapai, Funga Fonua pea mo e Ongo Niua. Tātuku ʻe Tongatapu. Ka ʻoku ʻi ai ha taha ʻoku fakamanatu, mau fakaongoongo atu pē kia moutolu. Ko eni ko e Kiwi eni ʻoku teu mai mo ʻenau tauʻolunga. ʻIo. Tau kei talitali. Ko e fakalangilangi eni. Meʻa mai. Ka ko e palesiteni ʻa e houʻeiki kolisi tutuku ʻa e Kolisi Tonga, Tama Pilinisi, Pilinisi Tongi. Meʻa ʻi hono ngaahi mōmeniti pē heni kamata leva ʻetau polokalama. ʻA ia ko e polokalama ʻilo hoʻatā, kamata ʻaki e lotu mei he Reverend Maile Koloto ko e kolisi tutuku. Pea toki fakahoko e lea talitali mei he tangataʻeiki puleako lolotonga ʻo e Kolisi Tonga, Sekonaia Tuʻipulotu. Pea hoko atu pē fakameʻite ʻuluaki mei he Mafi Tō ki Manamoʻui, Ernest Pacific Tonga. Pea fakahoko e lea ʻe he tokoni palesiteni ʻo e kolisi tutuku, Paulu Kele Kehelamaka. Pea ko e kiʻi ʻuluaki ko e taimi folau. Ka hili ia, ʻe hoko atu fakameʻite mei he kolisi lolotonga. Fakameʻite pea mei he kolisi tutuku. Pea ʻi he tuʻa ko ia ʻa e kolisi tutuku, hoko mai pē fakameʻite mei he kolisi lolotonga, ʻe toki fakahoko e lea fakamālō ʻe he pule ngāue, ka ko e talēkita ako ʻa e Potungāue Ako mo e Ako Ngāue, ʻIsikeli Ngaluako. Tapu ki he ʻAfio ʻa e Taʻehāmai, ʻa ia kuo ʻoʻona e pule ki hēvani pea mo māmani. Tapu atu ki he Taulaʻi Huelo ʻo Haʻa Moheofo mo Haʻa Mafu, ʻoku ne fakafonofono koula ʻa e sōtiaka. Tapu atu ki he ʻū mata ʻoku kei tuʻu fakalava ke ne fakalanulanu ʻa e hala fononga. Tapu atu ki he ʻAmilali ʻo Haʻa Takalaua, Pilinisi Tungi, mo e fakalāngilangi ʻo e kātoanga ni. Tapu atu kia Nōpele Mafu, houʻeiki e fonua. Tapu atu Ngungutau ʻa Tungi, kātoa ki Lopakuemea, Mafi Tō ki Manamoʻui. Tapu atu ki he ʻEiki Palēmia ʻo Tonga, mo e Minisitā Ako, mo e Ako Ngāue. Tapu atu ki he houʻeiki minisitā e fonua. Fakatapu eni ki he fufū e tupua e lotu ʻoku ʻaʻana ʻa e tāpuaki ʻo e ʻaho ko eni. Tapu atu ki he Vice Chancellor ʻo e ʻUnivēsiti Fakafonua ʻo Tonga, pea mo e kau taki ako kotoa pē ʻo Tonga. Tapu atu ki he pule ngāue, Potungāue Ako mo e Ako Ngāue. Tapu atu ki he sea e kau puleako mo e kau puleako mo e kau faiako kuo mou ʻalolo ʻi Pangai ʻo e kau mohu ʻatamai. Sola mo ha vūlangi ʻoku kapo he haʻofanga ni. Tuku muʻa ke u kole ke fakamalumalu atu hē, kae fakakakato hoku fatongia. Kole pē ke kamata ʻetau polokalama, pea ʻoku ou fakaafeʻi eni ʻa Sione Ngauamo, ko e taha ia e houʻeiki kolisi tutuku, ʻoku faifekau ia ʻi Hawthorne, Los Angeles, California, ke ne fai ha tāpuaki hotau ʻaho. Mālō. Ke tau lotu. Fakafetaʻi Sihova hoʻo ʻofa. Mau mātā ʻa e nāunauʻia ʻa e ʻAfiona. Hākahaka ai homau laumālie, he mau ʻilo hoʻo ʻofa ʻene malingi mai ki ho māmani, pea lave monūʻia ai ʻa e kelekele tupu ʻo e mana moʻui. Mau lotu ki hoʻo ʻAfio, koeʻuhi ko e fakatahaʻanga ni, pea mo e teu e ʻilo ʻa e Tama Pilinisi, kae ʻumaʻā e houʻeiki. Pea mau lave ai mo kimautolu, kainanga e fonua. ʻOku mau lotu, fakamolemole ʻAlā hoʻo ʻAfio, siʻi kau tauhi fānau kotoa pē he ʻaho. Tuku ke hoko ʻa e lave mai ʻa e vai ki homau sino, ke mau lau tāpuaki ai, pea fakafoʻou ai ʻa ʻemau kovinānite ʻo hangē ko homau fekau he ʻaho. Ke mau ʻi heni, ko e houngaʻia he ʻofa ʻa e ʻAfiona, ʻo ke ʻomi ai kimautolu ki he 142. ʻIkai ko ia ka toe fakafoʻou ai ʻemau kovinānite, ke mau hoko ko e mateaki maʻa e ʻAfiona he taimi kotoa pē. Tuku muʻa kapau ʻe ʻilo ʻa e Tama Pilinisi, kae ʻumaʻā e Houʻeiki Palēmia mo e kau minisitā, pea pehē foki kimautolu ʻa e kainanga ʻo e fonua. Tuku ke tafe mai ai ʻa e kelesi pea mo e ivi ʻa hoʻo ʻAfio, ke mau maʻu mālohi ai, pea mau maʻu kelesi ai, pea hoko ʻemau fakafeangai he tapa kotoa pē te mau ʻi ai, ʻo ʻiloa ko e fānau kimautolu ʻa e Kolisi Tonga. Tali muʻa ʻa e lotu pea ke fakamolemoleʻi ʻemau tōnounou. Ka ko e moʻoni eni homau loto ʻoku huhū atu ʻi hoʻo ʻAfio mai. ʻI he huafa pē ho ʻAlo ka ko Sīsū Kalaisi ko homau ʻEiki. ʻĒmeni. Fakamālō ki he tangataʻeiki faifekau ʻi he tāpuakiʻi ʻa e ʻofa ʻa e kau tauhi fānau. Ko e lea fakafisi ʻo e feilaulau ʻo e ʻaho ko eni, fakaafeʻi eni e Puleako Kolisi Tonga, Sekonaia Tuipulotu, ke ne fakafofongaʻi atu ʻa e kautaha ʻa e kau tauhi fānau. Ko e ʻaho ē ke tau tuē, pea ke tau tuē mo pā mavava. Tau haka he langi kuo tau, pea pata ʻi lā kuo tuʻu, ʻi he kei vilingia ʻe he ʻakau fakalava, ko hotau fakataulama, ʻo tau lusia ai ki taulanga. Tapu ki he ʻAfio ʻa e ʻOtua, ʻoku ʻafio ʻi hotau lotolotonga. Tapu atu kia Pilinisi Tungī, muʻa vaka e kātoanga ʻo e houa ko eni. Ka ko e Palesiteni Lahi ʻo e Houʻeiki Kolisi Tuku ʻo e Kolisi Tonga. Ko e tapu atu kia Lord Maʻafu Tukuʻiaulahi. Pea pehē ki he houʻeiki ʻo e fonua. Tapu atu ki he ʻEiki Palēmia, Honourable Huʻakavameiliku, mo e houʻeiki minisitā. Pea ʻe fakatapu ki he kau fakafofonga tipilōmētika kotoa pē, tau kau fakataha ʻi he ʻaho ni. Ngūngū Tau ʻa Tungī, Mafi Tauakimana Moʻui. Tuku pē muʻa ke unga atu e ngaahi tala fakaʻapaʻapa kuo toutou aofaki ʻi he funga mana moʻui he ʻaho ko eni. ʻAho ni ia kuo meʻite ʻa loto tatau. Malingi ʻa hono fangu ko ha ʻinisēnisi pānamu kakala. Fakamalinga ai ʻene kelesi he funga mana moʻui. Pea kāpui ai ʻe hono taʻataʻa ʻa e mata tulutulu ʻo e Kolisi Tonga. Pea matala ai hono kautekula ʻi he faiva ola ʻa e matematika mo hono ʻohaikula ki he moʻui lelei ʻoku tuʻuloa he ʻoku kei tuʻutaʻi he mate maʻa Tonga. Fakafetaʻi ʻa e misiteli ʻa hotau tataki. Lolotonga pē fekāmaki e loto pea mo e ʻatamai, Pea puli ai mo e ʻotu kaveinga. Pea hangē ka ʻikai. Kae sau ke ne fakatoka pē ʻa e lopa ukamea, ko e pili ʻo e tauhala, ko e fakamaʻungaʻanga ia ʻo e kuohili. Lolotonga pea mo e muiaki. ʻOku ʻo e kahaʻu na, ko e teu tangata ia ʻo e mateaki fonua. Tama Pilinisi Tungi, tuʻungaʻanga ia ʻete hakahaka mo ʻete loto vela māfana, he ko e ʻaneafi ne matamata ko ha tuai mei ʻuta, ka kuo fakamoʻoni ki hoku pokoʻi matatuʻa. Ko e tā tefito mei ama, ko e tā ke tefua ʻa Vakalautā, ke tākanga taha ʻetau fohe. ʻI he malumalu, he funga kuo vilingia, pea mo hono sila, ko e ʻOtua mo Tonga, ko hoku tofiʻa. ʻOku pehē ʻeku fiefia, ke talitali loto houngaʻia ʻa e feituʻu na, Tama Pilinisi Tungi, ʻEiki Palēmia ʻo Tonga, Huʻakavameiliku, mo e tupe kotoa pē ʻi he paenga ni. Ko hono fakahekeheka ʻi hotau vaka ni, pea kia Sola mo Havulangi, ʻoku ne ʻi he fuʻu manafa ni. Heka mai ke tau maʻalali, pea fakamoʻoni ange tau ʻa e mate maʻa Tonga, ko e koloa mei langi. Ka ʻi ai ha hālofia, pea fakalahi mei 80. Teu ke tau folau, he kuo Tonga e matangi, leveleva fakahoha, tuʻa fatu. Fakamālō ki he puleako ʻi he fai e lea fakafisi, pea mo e talitali ʻo e tēpile ʻilo ʻo e ʻaho ko eni. ʻAho ʻoku tō hotau tāpuaki, pea ko hono lea pē, ʻoua pē te ka heke. Pelepela ha taha. Kole atu ki he ngaahi tauʻolunga fakavahefonua, te tau kamata pē mei Vavaʻu. Ko e faingamālie ko eni, ʻoku ʻoange ai kia Taimi Folau, ke ne fai atu ha lea fiefia. Pea ko ʻene hili pē ko ia, te tau kamata leva mei he tauʻolunga ʻa Vavaʻu. Mālō. Tapu ki he Alamoti, ko e aoniu mo e māfimafi ʻa e fakaʻofoʻofa mo e fūfūnaki ʻene fokotuʻutuʻu ʻoku kei fāngai lupe ʻa e laʻā ʻo fetaʻiaki mo e māhina ʻa hono malama. Tapu ki he ʻotu laine toputapu. Tapu ki he laʻā toputapu ʻo e ʻOtu Tonga, Kingi Tupou Ono. Tapu mo e māhina ʻahoʻaho ʻoku malama he ʻOtu Angaʻofa, Kuini Nanasipauʻu, Kuini ʻofeina ʻo Tonga. Tapu kia ʻUlukālala, ʻIsa, Tupoutoʻa mo e kahaʻu ʻo Tonga. Tapu ki he ʻEiki Palesiteni ʻo e Kautaha Tutuku, Pilinisi Tungi. Tapu ki he ʻEiki Palēmia ʻo Tonga, Huʻakavameiliku mo e Kapineti ʻEne ʻAfio. Tapu ki he Faifekau Fakatuʻi, Tēvita Koloaʻia Havea, mo Haʻa Fakaʻolunga. We acknowledge all the ambassadors and diplomatic corps. You are welcome ki he funga mana moʻui. Tapu ki he houʻeiki kolisi tutuku kotoa pē ʻi Tonga ni pea mo e ope kuo mou meʻa mai. Tapu ki he ngaahi haʻa kotoa pē kuo fakatapua ʻi Pangai. Tapu ki he puleako ʻo e Kolisi Tonga, kae ʻumaʻā e kau faiako. Tapu ki he ngaahi mātuʻa ʻoku mou vela ʻia tama he ʻaho ko eni. Kātoa. Mo e ngaahi kafaʻeiki ʻo e ʻaho ni. Ko e fau ʻeku funga unu. Pulu hoʻomou tuku. Tuku mai haku faingamālie ke fai ha fiefia, pea toki fai haʻamou angi. Ko e ʻaho ne taʻeʻaloʻaloa, ʻaho ne kilukilua, ʻaho ne taʻeʻamanikina. ʻE ʻuhi kātoa. Ko e ngaahi kafaʻeiki kuo tataʻo, kuo mou liulalo he ala folau ʻa e hau e fonua. Ko hai ha loto ʻe taʻefiefia he fuʻu koloa kuo mau ʻinasi ai? ʻIsa, ʻoku ʻeke mei he ʻapi ko Tenga Finelelei ki he vai ko ʻAtele. Pea ʻoku tali atu ia, mamana moʻui, mamana maʻu ʻaho. Ko eni hoʻomou fānau tama he funga mana moʻui. Taʻu 1882 he kamataʻanga. Tō e makatuʻunga he fale maama. Tuʻu holo ʻaki he ngaahi toʻu tangata. Fakaola he siasi mo e puleʻanga. ʻApi ko Mana Moʻui talu fuoloa. Kelekele ne ngali tuʻu longonoa. Taʻane tonumia ʻi ha fuʻu koloa. Fakafetaʻi, ne lika ki ai maʻimoa. Mālō mo e lau matangi mo e tuku fonua mei ʻaneafi. Ko e fakalakalaka heʻikai lava ke u fakamatala. Ko e okooko ē, ko e ngāue ē, kuo mou meʻa ki ai. ʻI ai e lea ʻa e Tautahi. Ko au ko e malolo, foʻiʻanga e tahi mo e loloto. Ko au ko e pekipaki, foʻiʻanga e tahi mo e matangi. Ne fai e tēkina he kumi ha momo ke fai ʻaki e langani. Ne fai e sioki Vavaʻu. Ne mau paepae atu ki Vavaʻu. Pea fai e fokotuʻutuʻu ʻa e tangata. Faifekau Sea Vavaʻu, Kōvana Vavaʻu. Pea fai e fokotuʻutuʻu ke kamata. Ko e koniseti ʻe fā. ʻOhovale pē kuo tatangi e telefoni. ʻOku lolotonga meʻa ʻa Fotu he funga mana moʻui he taimi ni. Ko e Fale Hākili, ko e houʻeiki ʻo Vavaʻu. Tala mai ʻe Fotu, taimi folau, tuku e kiʻi fokotuʻutuʻu ko ena. Mou kamata mei Lama. Ko Leimātuʻa ia. Pea mau mamata ki he ʻofa ʻa e ʻOtua. ʻAngeʻange ia he ʻOtu Haʻapai. Ka ke fakalau ki Tonga ʻEiki. Ko Fine Tenga Lelei ia. Tuʻihateihou mo hono kāinga. 1.2 miliona. Ko e ʻofa mo e vale ia tama. Tungī tuku pē muʻa Tungī. Ke u ʻaloʻalo atu he tāpuaki ʻoku tau ʻinasi ai mei fale lahi. Hisitōlia ia ko e meʻa houʻeiki. Ke nau tala hisitōlia ko Tonga. Kau lave nounou pē ko ʻenau maʻimoa. Ko Tupou ʻUluaki, naʻe fai fakataha ʻaho 26 Sune, 1881. Tupou ʻUluaki, fakataha tokoni, ʻōfisi palasi. Misa Peika. ʻAhomeʻe ko e Tuʻi Fakamaau Lahi. Kōvana Vavaʻu, Viliami Tupou Mālohi. Kōvana Haʻapai. Kōvana ʻo Niua ko Pita Fotofili. Mo e Minisitā Polisi. Naʻa nau tali. Pea ʻoku ou fie fakamahino ke meʻa ʻi he Tonga kotoa. Ko hono finangalo ke fokotuʻu e Kolisi Tonga. Pea fakamui mānoa mai hoi Kolisi Tonga ʻa ʻene folofola ko eni. Fokotuʻu e ako ke mou ngāueʻi e puleʻanga. Pea te mou ō ʻave maama ki he fonua. Ko e kamataʻanga ia ʻo e Lautohi Puleʻanga. Kamataʻanga ia ʻo e ako. Pea ʻoku hiki ia he ʻōfisi palasi. Pea ko e ʻuluaki kau ako. Mo hono ua, naʻa nau mātuku atu ʻo kamata ʻa e Lautohi Puleʻanga. Ko e meʻa ʻoku ou fetokanga ki ai, tamasiʻi Tungi, hoʻo fanga kui mei he kamataʻanga. Naʻe fokotuʻu he taʻu 100 e kolisi ʻa e poate, ke nau fakatotolo e meʻa mahuʻinga taha ʻo e taʻu 100. Toketā Tapa, Siosio Mālohi, Tupouniua, Nikolasi Fonua, Malū Taumoepeau, Tongotongo Leavaʻa, pea mo e tamai ko ena Haini Tonga. Naʻa nau kumi e foʻi hisitōlia ko eni he ʻosi e taʻu 100. Ko e ʻapi lautohi kotoa pē ʻi he ʻotu Tonga, ko e kelekele ʻEne ʻAfio. Teʻeki ke toho he fale ʻo Tupou mo e fale ʻo Tuʻi ha peni ʻuliʻuli ʻe taha mei heʻenau lisi. ʻOku tuku ʻenau lisi ke akoʻi ʻaki ʻa e hako tupu ʻo e fonua. ʻOku ou fakaʻamu pē ke ongo atu ki he ope mo māmani, teʻeki ke toho hanau peni ʻe taha mei he lisi ko eni ʻoku akoʻi ai ʻa e hako tupu ʻo e fonua. Tupou Ua, naʻa mou meʻa pē ki he konga ʻo ʻene hisitōlia. Ko Tupou Ua, ko e kaimelie ia ʻo e kau kapiteni he Kolisi Tonga, 1889. Tumutumu. Pea naʻe fai fakaʻānaua ʻanenai. Pea hangē mai ha taha he fale ʻo e Tuʻi ke afe mai ki he funga mana moʻui. ʻOsi ʻene maʻimoa ako he Kolisi Tonga, hoko atu ki Nuʻusila Tupou Ua. Ko ʻene foki mai, ko e ʻOtua ia naʻa ne fakahaofi, tō e mahaki fakaʻauha, ko e misele. Naʻe hao pē ʻa Tupou Ua. Ko e tumutumu ʻa Tupou Ua he naʻe ʻamanaki e kakai ʻe mole e fonua pe puleʻi fakakolonia kitautolu. Never. Kolisi Tonga ia. Maluʻi tautolu mei langi. Pea ne fai e talite 1900 mo e puleʻanga Pilitānia ke maluʻi pē tautolu. Kuo mou tāmakia e ngaahi fonua muli, fonua kaungāʻapi, puleʻi ia mei he ngaahi fonua kehe. Tupou Ua, malu ai fonua. Ko e laione ia ʻo e Kolisi Tonga. Naʻe ʻikai ko ha tangata malanga ia, ka ko ʻene faʻu hiva, ko ʻene malanga ia, ko e ʻanitema pē. Kuini Sālote Tupou Tolu, kuo nau tōtō fai moʻunga. Pea naʻe lea fakatalutalu ʻa Kuini Sālote he taha ʻo e tānaki tuʻunga. Tamasiʻi Kolisi Tonga, mou kapiteni kotoa pē. Tamasiʻi Kolisi Tonga, mou maʻa kotoa pē. Tamasiʻi Kolisi Tonga, mou ʻakapulu mo sipoti lelei kotoa pē. Pea ko ʻene folofola ʻoku peheni, houʻeiki Kolisi Tutuku. Ko e folofola ʻa Kuini Sālote naʻe peheni, ʻe vakai ā. Ko ʻene foʻi tō folofola ia. Te ke ʻosi mei he ʻapi ni tamasiʻi Kolisi Tonga, pea ke ʻalu ki ho kolo. Te ke hoko ko ha sētuata, ko ha faifekau, ko ha kapineti, ko ha faiako. Pea ka ʻohovale pē kuo ke fai ha meʻa, pea ke ʻalu ki he tuʻa piula, ko e vakai ā ia. ʻAlu mei heni, pea ke hangē ha foʻi ngahau, ke ke ulo, pea ke ngāue maʻa e fonua. Tupou Fā, tapu mo kinautolu. Folofola Tupou Fā heni. ʻOsi e taʻu ʻe 100, langa e grandstand ko ē. Ko ʻene folofola naʻe pehē ni, hiki he makasini. ʻOku makehe Kolisi Tonga mei ha toe ʻapiako. Ko e feongoi. Ko e lea ia. Ko e feongoi. Ko e feongoi. Ko e loto taha. Tuʻu fakataha. Sino taha. Laumālie taha. Laione pē ko e taha. Ko Siaosi Nima. Naʻe tō folofola he funga mana moʻui. Heʻikai paea ha taha Kolisi Tonga ia. Kapau ʻe hē ʻi muli, ʻoku ʻi ai pē hono toʻu ako. Koeʻuhi ko e kiʻi fotunga māsima naʻa mou pekepeke ai heni. Mou feʻofoʻofani. Tupou Ono, naʻe tō e koloa he 2018 ʻe Tupou Ono ʻi funga mana moʻui. Ko kimoutolu ko e foʻi maea kafa. Ko ha toni ukamea ʻoku lavalava. Pea hoko ko e lopa. Pea ʻoku haʻi ki ha vaka. Ko kimoutolu ko e ʻofa ʻe 100. Ko e ʻapi tukuhau ia ʻo e tangata Tonga ʻoku ʻofa ʻe 100 mo e konga. Fakamui mānoa ʻene folofola. ʻInasi ai kitautolu. Kolisi Tonga. Ko e kelekele, ko e tāpuaki mei langi. Ke mou hoko ko e ngaahi lopa ʻaione. Pea ko e ako, ke moʻui mei he kelekele ʻo e fonua. Ko e faʻahoa ʻoku ou fai, e ngaahi maʻimoa, mo e ngaahi koloa ʻoku tau ʻinasi ai. Fakamālō atu, Pilinisi Tungi, Palēmia mo e ngaahi houʻeiki kotoa pē, kuo mou lava mai, leveleva he malanga, kau tatau atu. ʻA ia ko e lea ia pea mei he taimi folau. Ka foki ke MC ia Kalafutoni Lātū. Mālō ʻaupito, fakamālō eni ki he taimi folau, māfana. Tau hoko atu ki heni, kuo kolosi ʻa e taulanga mataʻitofe, ko e ʻatunga e fiefia, te tau fai pē ʻo feʻunga mo e ʻaho. Fakataha ia pea mo ʻAmelika, ko ʻenau tekiteki 20,000. ʻIo, ko e, ko ia, ko e tekiteki ʻa Hauaiʻi ko e 10,000. Tekiteki ʻa ʻAmelika ko e 10,000. Loto lelei ʻa Hauaiʻi. Hauaiʻi pea mo ke ʻave 10,000 ki he Palesiteni Lahi. Pasipasi mai ai. Fotu 21. Taʻimā Taufasi. Ko Vivian Charlie. Poʻoi. Kole atu ka. Kole atu ka. Taʻahine tālunga ena Hauaiʻi pea mo ʻAmelika. Ko ʻene lava pē eni hoko atu kia Vavaʻu. Ko ena, ko e laione ena, 73 ena. Naʻa nau tā ʻi ʻAositelēlia, Soane Hola. Fakamālō atu ki he Taulanga Mataʻitofe. Nau tekiteki ko e paʻanga ʻe 10,000 Hauaiʻi, 5,000 ʻAmelika. Tau hoko atu ki Vavaʻu. ʻOiauē te mau folau. Kae tuku e moʻunga Lafa pea mo Talau. Kuo te loto ke te nofo. He ko hai ʻe ʻalu? Kae tō ʻa Vavaʻu mo e ʻOtu Motulalo. Likuone mo e Vaohea, mo e Halaviki ʻo e Makapapa. ʻAnatuʻutosi mo e Mofue. Mataloko, mo e Fangamaile. Heʻikai te u lava ke u tuʻu he hifoʻanga ʻo sio ki he folau ʻa e tafaʻanga. Tuku ke u kumi hea ʻi ha fuluhao, kae vala ko e ngafingafi ʻo Tofua pea mo Kao. ʻOku loto ʻa e Vavaʻu Lahi ke fakafofongaʻi ʻenau tauʻolunga ʻe he kau toulekeleka, kuo taki mai ʻa Fotu Taʻuvaluvalu, Mōsese Fakavā, Paula Napuku, Setaleki Sāmate Taʻuhivafā. Siʻete Lata Noa he hifo mo e hake. Vavaʻu Lahi ena. Ko Vavaʻu ena mei Taumuʻa. Te u pea mou tuʻu ki ʻolunga. Te u hui atu Siotoleimuʻa. Ko hoto teunga ki he tūʻuta. Ko e tekiteki e tauʻolunga ko eni. 15,000. Fakafofonga ena ʻa Vavaʻu 15, Toketā Moaʻale ʻOtunuku. Kole atu, ʻoku ʻi ai e māfana eni ki he kau faiako. Kau faiako kotoa pē Kolisi Tonga, ʻoku ʻi ai e kiʻi māfana ʻa e hoe kolisi tutuku. Ko koe ʻi loto, ko koe pē te ke maʻu ho pale. Ko e lolo eni ʻa Halaevalu. Ko e meʻa ia naʻa ku lau. Mālō, mālō, mālō lahi. ʻOsi pē eni, tau hoko atu ki he Kolisi ko Tupou. taimi ni. Halamanga ono he ko au ē, ko siʻete haʻuhaʻu noa pē, ʻo tali ko au kiate koe, ʻo tali ko Kole atu ki he kau faiako, tānaki ʻetau pale. Fakamālō atu kia Moala Tuihele, Poi Kaufusi, Moetonu Tupou, Tuifio ʻAlulua, Mea Fakavā, Malimali, mo e kau folau kotoa pē mei Vavaʻu. Funga Saione, ʻa e tangata naʻe ngali mo koe, ʻi he vahevahe ʻo e kelekele. ʻOiauē, ʻoiauē. Kole atu ki he kau tālunga ʻa e Kolisi ko Tupou. Saione, ʻa e tangata naʻe ngali mo koe. Fakamālō atu ki he Lolo Halaevalu. Mālō, mālō e tālunga. Te tau hoko atu eni ki he tālunga ʻa e kaungāmeʻa ʻa e Kolisi Tonga, ko Moʻunga ki he Loto. Mo e puleako ʻo e Kolisi ko Tupou. Pehē ki he tiuta lahi, nau ʻi heni ke kaungā kau mo kimoutolu he fiefia he kātoanga ʻo e ʻaho ko eni. Kole ki he kau tiuta Kolisi Tonga, ko homou kaumeʻa eni, mou hopo ki loto. Mafi Toki Manamoʻui, fakatulou atu, kae hao atu e kiʻi māfana, tamaiki mei he Vaotā. ʻOfa atu, tama Pilinisi Tungi, fakahoko mai ʻofa mei he tama ko Pilinisi Tāufaʻāhau Manumataongo Tukuʻaho, mo e tamaiki mei he Kolisi ko Tupou, mo e talamonū atu ai pē, hokosia e taʻu 142, mo e ngaahi fuʻu fale mohe fakaʻofoʻofa kuo tau huufi he ʻaho ni. Fakafetaʻi e ngāue, mo e ʻofa lahi atu. Ko e, ke kia ha meʻa ʻe maʻu mei he tamaiki lele mei Vaotā. ʻI tekiteki e tālunga ko e paʻanga 10,000. Mālō tiuta lahi. Ko e ongo tiuta lahi ena. Construction. Mālō, mālō. Ko ʻene ʻosi ko eni tau hoko atu ki he tālunga e fāmili Sika. Ko kinautolu naʻe fai hotau langa. ʻofa atu ki he Kolisi ko Tupou, ki he mamae hoʻomou tauhi vaʻa, kae puʻaki mai hotau ʻuhinga he efiafi ko eni. Hoko atu e tauʻolunga ʻa e fāmili Sika, ko kinautolu naʻa nau fai ʻa e ʻofa hono langa hotau fale. Ko ia ʻoku kole eni kia Sēmisi, Malakai, pea mo e toenga e fāmili. Ko homou taimi eni. Ko ʻene lava ko ia ʻe hoko atu ki he fakamanatu ʻo paʻanga folau Moala. Pea ʻoku fiemaʻu e fāmili ko eni, kau ngāue kotoa pē paʻanga foʻou Moala. Kau ngāue kotoa pē Kolisi Tonga, fiemaʻu ke ʻi loto ko e tekiteki ko e 20,000, foaki pē ia maʻamoutolu. ʻO kapau te ke ʻi loto. Tālunga Hauaiʻi, 15,556. Kole ko e tālunga ko eni te tau hoko atu ki ai. Kole atu ki he kau faiako kotoa pē, ko e tekiteki ko ē ʻo e tālunga hoko, ʻe foaki ʻo kapau te ke ʻi loto tālunga. Fāmili Sika eni. Taʻimā tau fasi. Kole atu ki he kau tālunga, ko homou ngaahi fasi ke ʻomai pē ki muʻa ki he DJ, fakamolemole, ko e ʻuhinga ke nau laveʻi kae tuku atu. Tekiteki e tālunga ko e paʻanga ʻe 10,000 meia ʻAlavini Sika. Ko e kautaha ia naʻa nau langa e fale mohe ono naʻe huufi he ʻaho ni. Ko e fakamanatu e kau kolisi tutuku, e kau Sika, Sēmisi Polonga Sika, 1970 ki he 1977. Viliami Sika Siunia, 2001. Malakai Lomu Sika, 1973 ki he 1978. Sione Kasipea Sika, 2015 ki he 2019. Kole atu pē ki heʻetau kau tālunga, tau tauhi pē molumalu ʻetau kātoanga. Kole atu ki heʻetau kau security ke mou tokoni mai, tau tauhi pē molumalu hotau ʻapi. Tau fiefia pē. Fakamālō atu kia Lavini pea mo e toenga e fānau. Mālō e manatu ki he ʻapi naʻe fai ai hono langa ai kimoutolu, mou hoko tangata he ʻaho ko eni. Kole atu ki he kau faiako kotoa pē. Kau ngāue, ko koe ʻoku ke ngāue ʻi loto ʻapiako, fale ako mo ʻuta, kau kātoa ki heni. Kole atu ki he kau faiako kotoa pē, fiemaʻu ke mou ʻi loto, taimi ni. Ko e taimi eni ʻoku ʻoho ai ʻa Holonga. ʻUnu ki muʻa, ʻunu ki muʻa, ʻunu ki muʻa. Kole atu kau ngāue kotoa pē Kolisi Tonga, mahuʻinga ʻaupito ʻa e ʻofa. Kau faiako kotoa, puleako, tiuta lahi, tokoni pule, kau faiako kotoa pē. Ko koe ʻi loto, ko e fakahounga pē ena ʻa e fāmili ʻo Paʻanga. Paʻanga Foʻou Moala. Ko e fakamanatu ʻa e tamaioʻeiki ko eni, pea kia Sione Moala. Ko e tokoni matāpule lahi ia ʻi he 1979. Kole atu kau faiako. Tā ʻi mai tau fasi. Loto. ʻOi ʻauē pe ko hai nai te ne lava e taloni ʻo e faingataʻa. Tuʻa ʻofa noa ʻi he kakala. Tau ʻe ʻi he fale hūfanga. Ke mahino kia Sola ʻoku taka. Ko e ʻatunga e māfana. Lolotonga ʻetau māfana ʻi Taʻalunga ko eni. Aʻu taki mai ʻOfa, Kolisi Lavengamālie, ko e paʻanga ʻe 1000. Kole atu e fānau ko eni ʻoku lele noa ʻi holo ʻi loto. Mālie, mālie. Fakamālō atu ai pē kia Paʻanga Foʻou Moala. Fakamanatu. Mālō, mālō. Sai, tānaki mai leva ʻetau pale, ē? Ko e pale ko ia, ko e pale pē ia ʻo kimoutolu. Ko e houngaʻia pē fāmili. Ko e toenga ʻe ʻave leva ia ki he tēpile. Sai, te tau hoko atu leva ki he konga ʻaho lōloa pea mo e kiwi. ʻOku ʻi heni e sekelitali, Nikotimasi Mahe. Ke fakaaʻu mai ʻenau ʻofa. Kole ke u fakatapu atu ki he ʻafio ʻa e ʻOtua ʻi hotau lotolotonga. Fakatapu atu Tama Tungi, Palesiteni Lahi ʻo e Kolisi Tutuku. Tuku muʻa ke u hūfanga atu he fakatalamalu ʻo e fonua pea mo e lotu. Kae ʻatā kiate au ke fakakakato atu ʻa e tālunga pea mei he konga ʻa Loloa. Ngungu Taua Tungi, kae ʻumaʻā Mafi Toki Manamoui. ʻOmi ha ngofua ke fakaʻatā ke fai ai e kiʻi tālunga ko eni. Kuo ʻofa mai e tangataʻeiki palesiteni ʻo e QVE kiate koe Tungi, Viliami Fīnau Lātū. Pehē ki he tauhi paʻanga, Havili ʻOfa Moʻoni. ʻIkai ke nau lava mai, pea mo e konga ʻo e Kolisi Tutuku. Ka ʻoku ʻi heni pē kau tangataʻeiki naʻa nau muʻa mai ke mau kau fakataha he poupou atu pea mo e fiefia he ngāue lahi kuo mou ikuna, pea tau fiefia ai he ʻaho ni. Kole atu kapau naʻa ke lava mai pea mei he QVE, toki ʻalu ʻo puke ki Nuʻusila ka ke meʻa mai ki loto. Fakahoko mo fakakakato ʻetau tālunga. Kole atu ki he taʻahine tālunga, taʻahine ko Pilinisesi ʻOhaikula. Naʻe muʻomuʻa mai ke teuteu hono teunga ka ʻi he ʻaho ni mahalo kuo ʻuha. Ko ia ko e maʻu tekiteki e tālunga, ko e paʻanga 10,000. Kole atu ki he DJ, maʻu pē fasi, tuku mai pē fasi pē. Ko ena. Kole pē ki he kau tālunga, mou ʻunu pē ki muʻa. Mālō, fakamālō atu ki he Palesiteni ʻo Nuʻusila, pehē ki he Sekelitali Lahi, Niko Mahe, pehē ki he ongo tamaiki, Toni ʻAho, pehē ki he kapiteni 1986, Vivian Sal. Sai, te tau hoko atu leva ki he tālunga Tailulu. Siasi Tonga kotoa pē ʻi heni. Tonga tauʻatāina kotoa pē heni. Ko hoʻomou taimi eni. Pea kuo fakahekeheka mai ʻa hoʻomou pele, ko e ʻapiako Tailulu. Ko ʻene lava mai ʻa Tailulu, tau hoko atu ki he tālunga Haʻapai. Kole atu pē ki he kau sikalaipe ke hiki mai e lahi e ngaahi tauʻolunga, ko e mahuʻinga pē ke fakahoko, koeʻuhi ko e ngaahi kupu fekauʻaki. Tailulu. Taaʻi mai fasi ʻo Tailulu. Tauʻolunga Tailulu. ʻOmai ʻenau paʻanga 1000. Tau ʻoange pē ʻa e kiʻi fasi. He ʻoku nau māfana. Kole atu ki he kau faiako kotoa pē. Fiemaʻu ke mou ʻi loto. Toe ʻe aʻu mai ʻa Viliami Sisifā mo e taʻahine ko Moala Sisifā. ʻOmai paʻanga 1000 ko e tokoni ki he tauʻolunga Tailulu. Mālō Viliami, pea kia Moala. Ko e kiʻi tokoua siʻisiʻi pē ena ʻo e Kolisi Tonga ko Tailulu. Kole atu ki he kau ngāue Kolisi Tonga. Fakaʻuha e leva. Kole atu ki he kau Haʻapai kotoa pē. Ko ʻene hili e tauʻolunga ko eni, hoko atu leva ʻa Haʻapai. Mālō. Ko e lea ʻo Haʻapai, tuʻu ho kā ʻi Moʻa. Ka ko e ako, ko e meʻa ia ʻa Haʻapai. Ko e kau kapiteni kotoa pē, ruck taʻu ʻe 10, haʻu kātoa mei Haʻapai pea ʻoku kei fakamoʻoni pē. Ko e ako, ko e meʻa pē ia ʻa Haʻapai Veu. Tauʻolunga ko eni, Tauʻolunga ia Haʻapai. Kole atu pē, Haʻapai kotoa pē. Muʻomuʻa, Lulunga, Lifuka, Kauvai, ko homou tauʻolunga eni. ʻIkai foki ke loto ʻa Haʻapai ia ke laka Vavaʻu. Naʻe 15000 ʻa Vavaʻu, ʻenau tauʻolunga. ʻAi ʻe moutolu Haʻapai ke mahino ki Vavaʻu lekeleka ko eni. Mālō, 15 tau fasi. Teuteu mai. Haʻapai veu ena. Tekiteki ʻo Haʻapai ko e paʻanga 1000. Sekelitali lahi ena, ʻoku ne ʻi loto. ʻOfa Pahulu. Palesiteni ena ko Palu. Samuela Fakatou. Ko e kau mamahiʻi ʻa Haʻapai. Tā ko e kau faiako, tā ko e kau Haʻapai pē ia. Fakafofonga ena ʻo Haʻapai Veu. Kātaki. Teuteu mai ʻa e Kili Toto. Forever Brothers. Laione Funga Manamoʻui. Ko e fakamanatu ia e tō tau. Tuitupou Fakasolo. Lataimuni ʻAnitoni. Kole atu ki he palesiteni ʻo e Kili Toto, mou teu mai, mou toulenu hoko. Kau fefine, kuo nounou ʻemau fasi ki hoʻomou fiefia. Kae ʻoatu pē ia. Ko e tauʻolunga ʻoku tau hoko atu, ko e tauʻolunga ia ʻa Nōpele Maʻafu, pea mo e Heilala Kili Toto. Pehē ki he Forever Brothers. Ko e fakamanatu ia ʻo Lataimuli ʻAnitoni, pehē kia Tuitupou Fakasolo. Kole atu ki he palesiteni Kili Toto. ʻOmai hoʻomou fasi kae tā atu. Heilala Kili Toto fungani he matalaisiale, hoto ni faiʻanga ia e tuketuke. ʻUtunga ki Tonga he mona taʻe hano takele. Ua e fakinanga touʻanga ia ʻa Silupe. Lau manu ʻauto ʻi Seisa, lau manu kamahiki. Toliaki e kakala he ako ne fakapalovi tenisi. Fakamaʻunga ki ai, siʻo tufelenite he ko e mokoi ʻo e mapafisi ke teu tangata ki he politiki. Ko ena, tiuta lahi ena. Kole atu ki he kau security ke mou tokoni mai. Mālō, mālō loku tau atu ki. Kei maʻu ivi. Mālō, mālō fānau ako. Sai, tānaki mai pē pale ko ʻuhinga pē kia moutolu. ʻOku ʻikai ke toe ʻai ia ki ha taha, ko moutolu pē. Tālunga Tailulu, 2014. Tālunga Lavengamālie, paʻanga 1000. Kātaki fakamolemole. Tālunga Lavengamālie naʻe feʻunga mo e paʻanga ʻe 2000. Tālunga Haʻapai, paʻanga 1000. Tālunga ʻi Kilitoto, ko e fakamanatu ʻo Lataimuli, pehē kia Tuitupou. Paʻanga 3000. Kole atu e kau tālunga, tau hokohoko pē ki heʻetau polokalama. Taaʻi atu ʻa Kifasi. Fiefia pē ʻoua ʻe teka. Tālunga e Kolisi ko Tupou, paʻanga 4513. Pasipasi ki ai. Toe ʻi ai ha lau ʻa ʻapiako pe ʻikai? Tonga High School, Kuini Sālote, fea te ke lau ia? Mou kātaki ko e hū ki loto, hū ʻaki pē paʻanga, ʻoku ʻikai ke hū ʻaki pē tālunga. Kole atu, toe pē tau foʻi tālunga nai ʻe ua, ko e lava ʻetau kātoanga. ʻIo. Tālunga ko eni ko e kau fefine mei Tonga High School. Naʻe ʻomai mautolu ki heni ke mau namua heni ka mou nofo homau ʻapi. Kole atu, Taʻi Mafasi, Tonga High School. Kalofiama ena kuo malanga. ʻIo ko e tefua, ko e tefua ʻa Vakalautala. Ka ko hai au, ko hai au ke u fakamatala. ʻA e maʻimoa ola, kuo ola pea tuʻu moʻunga. ʻIlo ʻe ha punake, ʻe ha punake mo ha ʻamau. ʻA e teki faiva, teki faiva ʻa e paini mutu. Ko e tokaʻi Maʻananga, ʻi Maʻananga fakaloʻau. Talu mei muʻa. Ko e kau matikatika ena hotau fonua ni. Tonga High School. Taʻu 1947, ena ʻoku kei tuʻu, kei tuʻu, heʻikai te ke ngalo, ko e ʻi he Tālunga Tonga High School, paʻanga 1000. ʻA e Tonga High, faiʻanga ʻo e laukau. Hoʻo toʻonga kuo malaveloto ʻiate au. tau lave ai, lave ai hono momona. Ko e finanga, e finanga ki he fononga. Ko e kai ia ʻale, ʻa e ki he lelei taha. ʻA e koula siueli, koula siueli haohaoa. Ko e maroon he ʻoku ʻi he malaʻe. Teuteu ke pasi mo hiki atu ē. He ko e ʻaho ni ko e ʻaho e pue. Lanu ʻo e koula ka mo sipa e tahi. Fakalilifu ʻe Pehova ko e foʻi salaulo taha, ko ia pē ko hoku ʻofaʻanga. Ko ia pē ko hoku ʻofaʻanga. Fetuʻu hopo ena mei he tonga. Tuiaki pē tama ki he lelei taha. Fakalilifu ʻe Pehova ko e foʻi salaulo taha, ko ia pē ko hoku ʻofaʻanga. Fakamālō atu ki he Kolisi Tutuku ʻa e Tonga High School. Nau tekiteki ko e paʻanga 1000. Toe aʻu mai ʻa e puleako ia, ʻoatu mo e 1000 ko ē ke fakakakato ki he maʻu tauʻolunga. ʻOku aʻutaki mai e ʻofa mei Tupou High School. Ngaahi ako māʻolunga ia ʻo Tonga. Paʻanga 1000. Kole atu, ua lau ʻa ʻEua pea mo e ongo Niua. Ngungu tau atu ki, mālō mo e kei pukepuke ʻa e fatongia, neongo ʻene ʻalotāmaki. Pehē ki he kau fakalangilangi. Pea mo e houʻeiki minisitā, ko homou ʻapi eni. Neongo hoʻomou fua fatongia ʻi kolo, ka ko e ʻapi eni ʻoku mou faʻiteliha ai, fakakakato ai e ngaahi fatongia ʻo e puleʻanga. Fēfē Kolisi Tutuku? Kau faiako, ko hoʻomou tauʻolunga fakaʻosi eni Funga Mana Moʻui. Ka mou hiki atu ki Niuafoʻou mo Niuatoputapu. Hopo ki loto. Form 7. Ko hoʻomou taimi fakaʻosi pē eni he ʻapi ni. Fakamolemole pē ngungu tau ʻa Tungi. Naʻe teu ke fai e tauʻolunga e Kolisi Tonga, Kolisi Lolotonga. Ka koeʻuhi ko e taimi, ʻoku nau tekiteki, ko e launima. Foaki atu pē ia maʻa e fakafa langilangi. Mālō, pasipasi ki ai. Ko e fakaʻosi ʻaupito eni. Ko e tatau tuku mai ʻa Mafutoki Manamoʻui, NS Pacific Tonga. Paʻanga ʻe 13,000. Pea ʻoku ʻi ai hono kiʻi fakamokomoko ʻe toki fakaaʻu atu pē ʻe he puleako maʻa e fakafa langilangi ʻo e ʻaho. Kole atu ke taaʻi mai pē ʻetau kiʻi fasi ʻe taha, pea fai leva ʻetau lea fakamālō. Kole atu Mafutoki Manamoʻui. Ko e fasi eni, pea mo e toenga ʻo e fānau ako foomu 7. Mālō. Heilala Kilitoto Fungani he Matalaisiale, hoto fakaofi lani faiʻanga ia ʻe Tuketuke. Utunga ki Tonga he mona taʻe hano takele, ua e fakinanga touʻanga ia ʻa Silupe. Laumanu ʻauto ʻi Seisa, Laumanu Kamahiki, Toliaki e kakala he ako ne fakapalovi tenisi. Fakamaʻunga ki ai, Siʻotu Felenite he ko e mokoi ʻo e mapafisi ke teu tangata ki he politiki. Mafutoki Manamoʻui. Foomu 7, ʻenau tatau mai eni. Ka nau hū atu ki he kolisi tutuku. Fakamālō atu ki he ngaahi faʻē kotoa pē. Hoʻomou tauhi tama lelei. Kae ʻinasi ai ʻa e Funga Manamoʻui. Tekiteki e tauʻolunga ko eni foaki mai Kolisi Lolotonga. Hono fakamokomoko, ʻoku ʻave ia maʻa e fakafa langilangi ʻaho. Fakamanatu atu pē ki he kolisi tutuku, ko e ʻosi pē eni fai ʻetau tukufuka. Fiefia pē ʻa e manatuʻi. Ko e tepi kuo pau ke tau aʻu ki ai. Fakamālō atu ki he kau fefine ko eni, talu ʻenau māfana mei he uhu. Pehē kia Mafitoki Manamoʻui, pea mo ʻene fānau Fomu Fitu. Mālō e fiefia. Mālō e ngāue, na. Ngungu tau atu ki. Pehē kia Mafi Malanga. Mafitoki Manamoʻui. Tatau atu e fatongia. Ka ʻoku ou fakaafeʻi eni ʻa e pule ngāue. Potungāue Ako. ʻIsikeli Ngaluoko. Ko e puleako mālōlō ia ʻa Pini. Mo e toʻu ʻe 1975. ʻIsikeli Ngaluoko. Tapu mo e faafe fakalāngilangi ʻo e polokalama ni, Tama Pilinisi Tungī. Tapu atu Ngungu Tau ʻa Tungī, Mafitoki Manamoʻui. Kimuʻa ke aofaki he fakatapu ni kau hūfanga atu, kau fakakakato atu ha fakamālō. Tau fakafetaʻi ki he Tuʻi ʻo e Langi, ʻomi ʻa e taimi ke tau fiefia ai, fakakakato ai hotau fatongia. Fakafofonga atu e fakamālō lahi, Tama Pilinisi, ʻi he fakakoloa e kātoanga ni ʻi hoʻo meʻa heni. Ke meʻa fuoloa heni, pea fakamolemole atu ʻi he māfana kuo tō ki tuʻa, kuo fai he tuʻunga mātuʻa ni mo e tuʻunga finemātuʻa. Hanga he ʻuha taʻaki ʻemau fiefia, fiu hono taʻofi. Kapau ʻoku pehē ʻa e ʻuha huanoa ai, ka ne ʻalomālie. Fakamālō lahi atu he kei meʻa fuoloa heni ʻi he kātoanga ʻo e ʻaho ni. Fakafofonga atu e fakamālō, ʻEiki Palēmia ʻo Tonga, kae ʻumaʻā e houʻeiki minisitā ʻoku tau kau fakataha heni, ʻi hoʻomou meʻa mai ke tau kātoanga ʻi Manamoʻui. Ko homau anga pē eni ʻi Manamoʻui. Ka ʻoku mau kole fakamolemole atu kapau ʻoku ʻi ai ha fakamātatuʻa ʻemau fakafōtunga. ʻIa Lord Maʻafu, Lord Tuʻihaʻateiho, mo e houʻeiki e fonua, ko houʻeiki sia e ʻapi ko Manamoʻui, ko hoʻomou meʻa heni. Fakamālō atu ʻi hoʻomou meʻa mai ke tau kātoanga he ʻaho ni. Ki he kau fakafofonga muli ʻoku tau kau fakataha heni ki he kātoanga ni, fakakakato atu e fakamālō. ʻI he Sea e PTA, kae ʻumaʻā e kau tauhi fānau, fakamālō lahi atu ʻi hoʻomou vale ʻia tama, kae lau ai homau kai. Laveʻi pē ʻalotāmaki, pea mo e tolo holo ʻetau kātoanga, naʻe ʻuhinga pē ʻaho ni ia ke hanga he vai ʻo fakamokomokoʻi kitautolu. Hoʻomou fola nima he ʻaho ni, ke fakafōtunga ʻaki ʻetau fakamālō ʻi he kātoanga kuo lava. Ki he kau palesiteni e ngaahi kau ako tutuku ʻi Tonga ni kae pehē foki ki muli, ʻoku mou ʻaukau mai ke tau kau fakataha ʻi hono fakamoʻoniʻi e ngāue kuo lava ʻi hono fakakakato he ʻaho ni. Fakamālō lahi atu, fakaaʻu atu ki he kau mēmipa ʻi homou ngaahi faifekau, fakamālō ʻi he tokoni kuo mou fai maʻa e kolisi. Mou hoko maʻu pē ko e pale tuʻa kiate kimautolu ʻi he ngāue ʻoku mau fai. Fakaaʻu atu e fakamālō ni ki he faifekau kae ʻumaʻā e kau tangataʻeiki kuo nau fai hono lotua ʻa e ngaahi ngāue ʻa e kolisi. Ko e fakaʻosinga eni ia ʻo e taʻu ki he kolisi. Pea ʻoku ou fakamālō atu ki he puleako, kau faiako, kae ʻumaʻā e fānau ako. Fakamālō atu he teuteu lahi naʻa mou fakahoko, pea mou fakaongoongo, koeʻuhi ko e polokalama e ʻaho ni. ʻOku ou laveʻi pē, ko e hoko e ʻaho ni, fakaʻosi ai ʻa e ako he taʻu ni. Pea ʻoku fiu taʻofi ai ʻa e fiefia e kau ngāue, ʻa e pehē ki he fānau ako. ʻI ai ha tapa ʻoku ʻikai aʻu atu ki ai e fakamālō ni, kātaki fakamolemole, fakahoko atu ʻa e fakamālō tuʻa ni. Kole fakamolemole atu, kapau ko ia ha fakafōtunga ʻoku ʻikai tuha mo hoʻomou vakai, mau kole fakamolemole atu. Ko e ʻofa kuo mou tānaki he ʻaho ni ʻi he tēpile, ʻoku feʻunga mo e paʻanga ʻe 67,000. 67,000. Tauhi pē ke maau, pea ʻai pē ke taau. Pea vahevahe pē ke maau. Fakakātoa, fakamālō atu, ka ha tau hokosia ʻa e fakamanatu e Kilisimasi, tauange mou maʻu ha Kilisimasi fiefia, mo ha taʻu foʻou, mou tāpuekina. Tuʻa ʻofa atu. Kole fakamolemole atu, ko e kiʻi fanongonongo pē eni, ko e ka hili e fasi fakafonua, pea fai leva ʻetau lotu, pea ko ʻetau lava ai pē ia, tau tuku fuka ai pē ia, fakakakato ai pē ʻi heni. Mālō ʻaupito. Ke tau lotu. ʻOtua Māfimafi, ko ho māfimafi ʻoku ʻikai fakatataua ia ʻe ha tangata. Pea naʻa mau tautapa ki he ʻaho ni, pea tō homau koloa, ko e hōfangahau ke oloolo ai e ngaahi ngahau māsila. Pea ʻoku mau tui ko e tāpuaki kuo ke papitaiso ai e funga mana moʻui, kuo tau homau langi. Pea kuo ne māsila pē pea mau tuku. Pea ko e ʻuhingaʻanga ia ʻo ʻemau fakafetaʻi hoʻo fai fakaʻatuʻi. Tāpuaki mai e fakaongosia kotoa pē kuo fai mei he Palesiteni Lahi ʻo e Kolisi Tutuku, kae ʻumaʻā houʻeiki Kolisi Tutuku, ki he tangataʻeiki talēkita pule ʻo e Kolisi Tonga, pea mo e tō fatongia pea mei he ʻEiki Minisitā kae ʻumaʻā e talēkita pule mo e kau ngāue. Tauange ke fai tāpuekina, pea mo e sea ʻo e PTA, pea mo e kau tauhi fānau mo e fītaʻa kuo mau ikuna. Tauange ke fakafoki e monū mo e tāpuaki, ʻe kei he ngaahi tataʻonga naʻe foaki koeʻuhi ko e kātoanga ʻo e ʻaho ni. Fakatupu ai pē ke mau maʻu ha Kilisimasi fiefia mo ha taʻu foʻou ʻoku fonu ʻi he monūʻia. Kelesi ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ʻofa ʻa e ʻOtua, mo e feohi ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni, maʻu ʻa ho ʻaloʻofa ʻi he kātoanga ni mo e funga mana moʻui, ʻoua naʻa hili, kae fai pē ʻo taʻengata. ʻĒmeni. ʻIo, ko e fasi fakafonua ia fakakakato ki heʻetau polokalama fakamafola lea hangatonu ko ia ʻo e efiafi ni. Pea mei he houa ʻi Lohoʻatā, ʻi hono kātoanga ʻi he taʻu 142 mahalo ʻa e Kolisi Tonga. ʻA ia naʻe kamata ke fusi fuka, hoko atu pē ki he ouau malangaʻi ʻo e ʻaho. Pea pehē foki hono huufi e falekai, pehē foki e falemohe pea mo e falemahaki ʻa e kolisi. Pea hoko mai pē ki he ouau milo hoʻatā. Fakaʻofa fakaʻapaʻapa ki he fakafakalāngilangi, Palesiteni e Kolisi Tutuku, Tama Pilinisi, Pilinisi Tungi. Fie fakatokangaʻi atu e kau fakafatongia he houa ni mei he Funga Mana Moʻui pea mei ʻAtele. Fakafatongia atu pea mei he Letiō mo e Televīsone Tonga. Temisia Nemani pehē foki ʻa Manatu Vaka, ko Vaimoana Lautaha Moli, pehē foki ʻa Siosaia Maʻufakapea Lolohea, kau ko Venilea, te mau tatau atu hē. Mālō ʻaupito hoʻomou meʻa mai ka mou meʻa.